rɔ̱diɛn tëë ner yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä Cairo, kä Egypt, and then cɛ ner yɛn Nuäär diaal kɔn te kä Tunis, kä Libya, kä Morocco, cɛ ner yɛn diaal. Cɛ ram a liŋ yɛn wi̱i̱ a ganɔ, but bä loc kä kɛ. Min dee lar yɛ jɛ nɛn yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛl, Gat Macar ya ciɛn dɛ malɛ. Tɛ question mi thier rɔl, but cɛ nyin cɛŋ nɛn walɛ mɛ, bar kɛ lat kɛ cɛŋ dɛ diɛn. A jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ. Ŋän tɛkɛ history mi dee lar, ma bä lar kɛ kui̱, bä kɛ lar very quick and brief, ca bi jɔny alɔŋ. Lakin kɛ history ni ti go̱o̱r wä ka mi nan dee duŋ thilɛ wä gaat dee wiɛ kɛ dee rɔ kä thin go̱o̱r dee ruac thin alɔŋ. Kä news kɔn dee kuɛn yɛ. Duŋ Nyakiɛɛr kɛnɛ connection dɛ kɛ duŋ Yot. Kɛ min ci lat kä Yot kä Pangak. Connection diɛn ŋu. Jɛn go̱o̱r dee ruac thin mi nan kä dee kɛ kuɛn yɛ gɔaa dee kɛ highlight. Mi lorɛ biaŋ a päläkä dee bɛ raar yɔɔk a thiaŋ. Mi wa gaat wa rialikä ko, kɛrɛ wä titi mi ruac thin, min ku connect min naŋ nyɛ Wulaŋ thin kɛnɛ Makuac kɛ wurin cɔal, kɛ Nyakiɛɛr. Connection diɛn ŋu kä ŋu mi ci lat. Tɔtɔ mi lotdɛ rɔɔdɛ mi ciaŋ a päläkä kɛ duŋ gat kɛ gaat wiɛ kɛ. And then derɛ ŋa päläkä yɛn Nuɔr bä kul ca luny jɔw kɛ titi. Go̱r kɛ ɣöö dee kɛ kuɛn raan a ma dakɛ luɔ lɔcdun, dakɛ kulɛ rɔŋ lɔcdun. Ɛ ɣöö nɛnɛ, it is very good kɛ ɣöö nɛnɛ dhɔl kɛ dee kä wänɛ mi kä page Ji̱ Käny bɛ la tuɔc kui̱ Ji̱ Käny. Page Ji̱ Käny wänɛ mi tɛkɛ duŋ dɔmɛ, ɛn dɔmɛ ɛn ta di pany. Cɛ rɛ ma ɛn di kumɛ go̱r ɛ wän thɔŋ wee dɔmɛ mɔ. So nɔnɔ, kɛl mi bia figure out bia go̱r kɛ telephone, ɛn wä kumɛ kä kui̱ Ji̱ Käny mi go̱r ɛ wä dɔmɛ. Cɛ rɛ mi la tuɔc jɛ kui̱ Ji̱ Käny. Mɛ cikɛ biɛt cɛ guaŋ ɛn kɔ continue. Dɔmɛ. Page Ji̱ Käny. Ɛ jɛn gua̱a̱r a tuɔɔk jɛ thi̱n. A tuɔɔk ruac thi̱n kɛɛliw. Bä kulɛ ben kä Pangak. Dhɔl kä pemɛ, kä Jidhirɛ kui̱ mɛ kä Pangak, kui̱ kä North. Wäkɛ gɔw. Kä dee jiɔn dee lar kä yɛn cuɔrɛ jɔk go̱l yɛ cɛ wä ni yɛn wä nhiam. Bä kulɛ wä lan walɛ kä final ruac. My voice is, your voice is too very low. Okay. Jɛ guɛlɛ. Cɛ gɔaa nɔ tɛ find my voice. Kɔ dɔŋ tɛ ni jɛn piny kä telephone. Mi na ni di lar thin ɛn duŋ Nyakiɛɛr. Duŋ Nyakiɛɛr mi ci tuɔ thin jɛn ɛn. Nyakiɛɛr jiɛ yɛ kä Jubɛ, wɛ wä yel nan te kä, ko wä yel go̱r kɛ lep de dhɔr in cɔal ɛ Ker. Dhɔr in cɔal ɛ Ker, kual cɔl kɛ na Ker, go̱r kɛ lep de thin wä yel, kä go̱r wä bɛ la part kä wä yel in lɛp kɛ, kä wä yel te kä Yot. Ɛ duŋ gan ɛ Yot, ɛ duŋ Pangak kä Yot. Go̱r wä nɛ, yeah, thank you. Go̱rɛ wä nɛnɛ bɛ wä yɛlɛ mɔ, bɛ min te thin bɛ gul ko jɛn wɛ kɛ jɛn a ram mɔ na dhamɛ. Rɛw min te diɛn wɛ Yot, te Yot ti naŋ a ti naŋ ɛ Yot ti noŋ a Makuac. Ca jiö naŋ Yot ti, ɛ guan kɛnɛ, ɛn organization dɛ. Wɛ naŋ ɛ Yot. A jɛn ɔ ci accident dɛ, ci accident cɛ wä tuɔɔk kä jɛ, pal gar ko jɔw dɛ cɛ clear. Okay, let me see this. Te di rɔ fɛn gar kuɔth jɔwdä. Ŋäni cɛ la clear. Naŋ Yot ti dara naŋ, dara ka naŋ Yot. Ɛ jɛn Nyakiɛɛr. Ci Kuoth Nuɔrä. Ci jakä wä cɛ accident cɛ lɛl kɛnɛ nɛɛkɛ. Cɛ tɛnɛ karam mi ci yiëëdɛ jiɛn. Kä nɛy tëë kɔn ca accident lɛl kɛ jɛ kɛɛl. Jɛn duel wal Nyakiɛɛr according to information nɛɛkɛ. Ŋuth duel wal. So cɛ accident mɔ cɛ lɛl kɛ kɛn Yot kɛ ci Kuoth Nuɔrä. Cɛ gaŋ kärɛ cop kä Yot, kä kärɛ cop gua̱a̱r nan naŋ Yot thi̱n. Ɛ jɛ nɔnɔ. Kärɛ cop gua̱a̱r nan naŋ Yot thi̱n. Ɛn Nyakiɛɛr. Gua̱a̱r naŋ Yot thi̱n, kärɛ cop thi̱n. So, ɛ jɛ ni ci tuɔɔk nɔnɔ. Kɛ duŋ Makuac. Kɛ duŋ Makuac. Kɛnɛ Nyawulaŋ. Muɔ̱c ŋä kɛ 15 minutes, just history bɛ ko ga 15 minutes, kä rɔɔdiɛn bɛ ga. Kuɛ share gɔaa ko nɛn gɔaa nɔ ba share. Duŋ Makuac kɛnɛ duŋ Nyawulaŋ. Ko Nyawulaŋ ɛ Nyayot, yes. Nyawulaŋ ca nyi Nyayot. Min teni jɛn thi̱n, Tɛkɛ ti ŋuan ti go̱o̱r bä kuɛn thi̱n. Ɛ Nyayor Apuc kɛ MP. But before kanɛ wä thi̱n, yɛ muɔc kɛ history ma tɔt mi ci kɔn tuɔ. Yɛ nuɔrä ti kɔn ni tɔ Ji̱kany kɛ yɛ nuɔrä kɛ mɔrɔ galam ni bia gɔr kä piny. Maybe bɛ la bia guic cärɛ kɛ wrong tɛ ba ram nan mi bɛ lar kɛ kui̱dɛ dɔŋ bɛ wä ŋee bɛ wä la dɔŋ ɛ wrong. But wä bɛ wrong is fine. But history mi ci kɔn tuɔ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Wur mi dan kä Pangak kɛ Yot tɛ kɛ wur mi cɔal Nuɔr Mɛr. Nuɔr Mɛr ɛmɔ tɛ cɛ tekɛ kua, ci kua kɛ ŋuan cɛ nyuur kä rɛy gan wäär. Nuɔr Mɛr ɛmɔ, Nuɔr Mɛr mi cɛ nyuur rɛy gan wäär. Mi cɛ nyuur rɛy gan wäär Nuɔr Mɛr. Cɛ nuɔrɛ cɛ kɛ samoro. Cɛ te ni kɛ kuany cɛ te gɔl mi di̱i̱t. Nuɔr Mɛr mi ci ben jalɛ jäli ji̱n jal ko te gat ti nyin ŋuan. Mi ci ben jäli ji̱n jal bɛ wä ram mɔ jälɔ cɛ mi̱th kɛ köp. Bɛ gat kɛ jiö kuɛ amär guiy bɛ ram mi̱th kɛ köp kɛ mi̱th kɛ piec kɛ mi̱th kɛ cak. Ba wee ram ɛ mi̱th kɛ cak, ba wee ram ɛ mi̱th kɛ piec, ba wee ram ɛ mi̱th kɛ köp, ba wee ram ɛ mi̱th kɛ rɛy, ba wee ram ɛ cɛ mi̱th kɛ ri̱ŋ. Ba wee no̱o̱ŋ jɛ ba no̱o̱ŋ ba wee riar ji̱ jɛ gat kä ko tɛ gat ko ca ko̱r ɛlɔ̱ŋ tɛ gat tɛ wee mi di̱i̱t. Ba raan ba jiɛ rɛr. And then ba wee jiɛ raan mɛ mi̱th kɛ köp bi wee ki̱r wa kä jiɛn ŋu cia wee köp mi nan jiɛn ŋu cia wee mi nan liac jiɛn ŋu mi nan cia wee rɛy jiɛn ŋu mi nan cia wee köp. So ca raan jiɛ rɛr nɔ ca raan na ba wee wia kuɔny jɛ ba wee kuɔny. So nä na nɔ Nuɔr Mɛr yan cɛ rɔ jiɛ wä tɛkɛ kuak kä tɛkɛ a ti nyin ŋuan. Kuɛ use and power kɛnɛ gat kɛ kuɛ ŋuan gat kä tɛkɛ gɔl mi di̱i̱t. Kuɛ use kuɛ muny Nuɔrä nä jɛ Nuɔrä muc jɛ Nuɔrä intimidate ko tɛkɛ power. Nuɔr Mɛr mi cɛ tuɔl cuɛ wur mi cɔal mɛ kulɛ tɛkɛ cien diɛ wä mi cɔal Lab mi ci kulɛ wä tekɛ diw wɛ lab tɛram te wä ni jɛ ŋä gɔrɛ ciötdɛ, please. Bɛ te cien diɛ wä dɛl lɛ. Te wur yal dɛl lɛ kä dɛl lɛ kä mɔ. Cɛ nyuur ɛ wä ni kola nyuur na dial kɛɛl. Mëë cɛ tuɔl cɛ dɛl lɛ kä jiɔ dɛŋ. Ji̱n ɛn tädi mɛ bi rɔɔdu moc kɛ two choice. Ji̱n dɛl lɛ kä bi rɔ moc kɛ two choice. Ci dɛŋ ɛ jiɔ ŋu. Cɛ dɛŋ jiɔ ji̱n bi rɔ moc kɛ kɔn diw wä kuoth kä jɛ. Cɛ dɛl lɛ kä jiɔ ji̱n bi rɔ moc kɛ two choice. Ci dɛŋ ɛ jiɔ ŋu. Cɛ dɛŋ jiɔ two choice bi kan kä tin. Ɛn tädi pany. Ya bi ciethdu cam. Ya bi muɔɔr bi lom bi rɔ muc kɛ two choice. Mi ci ciethdu mi ci ɛ cam. Kä bi muɔɔr bi lom. Cɛ man gat ma no̱o̱ŋ thiäkä kɛ bi na. Cɛ man gat ma no̱o̱ŋ thiäkä. Ci man gat ma wee kä jɛn ɛ kɛ power kä tɛ gat ti nyin ŋuan kä gat rɔ kɛl. Cɛ gat rɔ jɔ bi na. Mi ci ciethdu cam kä bi muɔɔr lom. Ya bi na. Ci man gat mɔ ci gat jɔ ji̱n ɛ mɔ lo rɔɔdɛ. Gat dɛ ŋän tɔy ni kɔn. Ci gat jɔ nɔ can mi tɔy ma. Ŋän wee bä cam ni cieth. Ci dɛn läkä ci cieth cɛ cam. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ci dɛn läkä ci cieth cɛ cam. Mɔ ci dɛn läkä ci cieth cɛ cam mɔ. Ya mɔ ci dee läkä cɛ cieth de cɛ cam mɔ. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö nɛnɛ ci dee läkä ci wä kä rɛɛnä. Ci dee läkä wä kɛnɛ man. Ci dee läkä cɛ rɔ wä ko̱r, cɛ rɔ wä ko̱r, cɛ rɔ wä ko̱r, cɛ rɔ wä ko̱r. Mi ci dee läkä rɔɔdɛ ko̱r bä ben kä history, mi ci dee läkä cɛ rɔɔdɛ ko̱r tɔ. Cɛ wä te wec. Cɛ bä luny jɔw. Cɛ bä nyieny kɛ wur in cɔal Nuɔr Mɛr kɛnɛ gaatkɛ. Cɛ Nuɔr Mɛr cɛ nä, cɛ wee Nuɔr Mɛr cɛ dä. Jɛn an ku kɛ kuoth nɛ diw. Ɛ jɛn an kuɛl nɛn ci cien diɛw ci kɛ bä nhial. Ɛnɔnɔ ɛ history mi ci tuɔɔk. Kä history always repeating himself. Yɛn wä liɛŋ a jɛ gɔaa. History repeat himself. Nyawulaŋ Cany kɛnɛ Thoi Cany. Ɛ paat kä Nuɔr Mɛr. Ɛ thok duëël kɛ ciɛ dhɔaar Nuɔr Mɛr. Nuɔr Mɛr ɛ jiö raan mëë jiö diw kɛ jiö wur in cɔal Dee Läkä bi cieth du cam. Ɛ paat kä jɛ Nyawulaŋ kɛnɛ duɔth kɛnɛ wur in cɔal Thoi Cany. Mä ji̱ ram mi guic jɛ history mɔ cɛ rɛ mi cɛ thuɔ wä go̱rɛ history. Kä Pan Gak ba la̱r ji̱ nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ history. Nyawulaŋ ɛ paat dhɔaar Nuɔr Mɛr. Ram kɛl kä ji̱ dhɔaar Nuɔr Mɛr. Mi kulɛ ben ŋäthin mi kualɛ ni yɛ history mɔ ɣöödi. Ɛ ɣöö raan mi kɔk Nuɔrä mi tuɔɔk ɛ cieny. Rɔ bi ben ɛ walɛ mɛ bi Nuɔrä bɛ yieth jɔw. Kä la kä ci kɔ yieth ni wal. Ɛ mi te rɛy riɛm cɛ mi di lar Nyawulaŋ pär rɔɔdɛ ben wi̱i̱dɛ kɛ mi pär rɔɔdɛ ben ɛ history. History work by himself. So a jɛ na no̱o̱ŋ history mi lar yɛ history mɔ. Yɛn wär ko cia raan cia jɛ bi pär kɛ mɔc attack mi ku yɛn background mi nan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ history repeat themselves. Mi lar kɛ ɛ group Nyawulaŋ kɛnɛ group inan tekɛ mi group kum in nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ. Kä group na Nyawulaŋ na kɛnɛ ji̱ nɛy ti kɔn in ci duɔl kɛ kä yio̱o̱t. Kɛnɛ gua̱n Kuɔth na Makuac. Jɛn wä yɛn Nuɔrä bia ciethdun cam. Mi cia ciethkun bi cam yɛn Nuɔrä. Kä bia mɔɔru kä ba manɛ kun lom. Kɛ wä manɛ kɔn fa̱ny na luɔ manɛ kɔn jɛn ja̱ŋ. Kɛ wä ja̱ŋ luɔ manɛ kɔn luɔ ma naath lɛl ɛŋu ɛ ja̱ŋ lät ti nyin ŋuan. Ɛ ti lat kɛ ja̱ŋ. The same ti lat kɛ Nuɔr Mɛr mëë jiök a rɔ ji̱n bi mɔ ci muɔ lom. Ɛ kä bi ciethdu cam. Ɛn te di option kä kɔn diaal. Ɛ te di fa̱ny ɛ option kä kɔn diaal. Ɛ jɛn ɣöö ja̱ŋ kuɔ kɔn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn Nyawulaŋ kuɔ na ɣöö nɛnɛ mi cia ciethkun cam. Kä ba män ku lom ɛ ja̱a̱ŋ. Kä ba muɔrä ku lom. Kä ba yɛ lom ɛ ja̱a̱ŋ. Ba muɔrä ku lom ɛ ja̱a̱ŋ. It's the same history repeating himself. It's the same history repeating himself. Cɛ jɛn. It's the same history kä ja̱a̱ŋ is repeating himself. Min bä kä Nyawulaŋ. Kuɔmä Nuɔrä mä luɔm kɛ mänkiɛn. Ka̱n kɛ na kä Jubɛ ko̱r, lɛl kɛ mɛ ko̱r, kä bi Nyawulaŋ na bɛ jiɔn tɛkɛ pi̱th la dee ja̱a̱ŋ, kä yan kɛ na, kä jiɔn Nyawulaŋ tɛkɛ pi̱th la dee ja̱a̱ŋ. There is no difference between past history and present history. Bɛ kulɛ nyɔk clear agua kɛ next week ni walɛ kɛ ni walɛ mɔ agua jɛ bä kɛ nyɔk clear yɛ why I've been doing these things. Min diɛ lar yɛ Nuɔrä, cuɔrɛ surprise. Raan mi tekɛ background history mi ci na kɔ years. Ŋut ɛ bɛ tekɛ background history la wɛ to generation. Cɛ ri mi cɛ lar Kuoth kɛ Bible bɛ follow to generations. Nɔnɔ ɛ history mi lɛ rɔɔdɛ. Nyawulaŋ kɛnɛ Thoi. Cuɔnɛ kɛ guic ɛn ɣöö nankɛ kä ɣöö dee Nuɔr dee kɛ slave kɛn. Cɛ rɛ ni ca kɔ ɣɔn ɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn. Cɛ nan nu dee Nuɔr dee kɛ slave. Cɛ diɛɛr thi̱n, cikɛ diɛɛr kɛ ba Nuɔr ba kɛ slave. Nuɔr dee kɛ la slave kä South Sudan. Cɛ diɛɛr thi̱n Nyawulaŋ kä ci Thoi cɛ diɛɛr thi̱n. Ca guic ɛ kɛn ciɛ wee mi jiɛ. Guic jɛ kɛn ɛ normal. Bä ba Nuɔr ba kɛ slave. Ciɛ mi Nuɔr ca kɛ kɔ slave. Ɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn. So guic jɛ kɛn ɛ normal. Wä Nuɔr dee kɛ slave ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ normal. Mi ca kɛ moc buɔ̱m ɛ ja̱a̱ŋ. Bikɛ te kursi kä bi Nyawulaŋ ba jakä peacemaker, bi Thoi Cany ba jakä min cɔal security advisor. Thikɛ mɛ ŋɔ̱ŋkɛ. Thilɛ mɛ ŋɔ̱ŋkɛ. So ja̱ŋ inan te kä yio̱o̱t min ca naŋ yio̱o̱t. Ɛ riɛk kä yɛn gaat yio̱o̱t ɛ riɛk. Ja̱ŋ mi nhɔk yɛn ɛmɔ ɛ riɛk. Ŋa̱c ɛ gaat yio̱o̱t ti ŋuan. Guɛc kɛ jɛ kɛn cɛ rɛ mɛ ɛ normal kä ɣöö nɛnɛ cikɛ maar kɛ ja̱ŋ. Guɛc jɛ kɛ normal kä ɣöö kumɛ ja̱ŋ ɛ gɔaa kɛ kɛ. Bɛ dhi run kɛnɛ muɔlä bɛ rɔ tään bɛ la riɛk kä yɛ. This is mi lar ni jɛ yɛ. Ja̱ŋ nan pɛlɛ ni yɛ. Ama kuacä run ba mäc kɛ ti kɔn ba wec kä jɛ. Ni youth ti kɔn run ba kɛ disarm. Kɛ next ba youth ba kɛ disarm. Ma kuac dhar ba disarm. Cɛ mi lar ɛ wuluny bä kɔn muc ni ma kuac disarm. Cɛ easy. Ɛn wun ni Bi duɔrä bi accept. Mi ŋäc yi̱th rɛy dee riɛk. Duun jäŋ ŋämɛ mɛ tekɛ riɛk. Ɛ riɛk dan kɔn diaal. Cɛ lakin ram mi ci rɔɔdɛ ko̱ ja̱ŋ. Cuɔ la guɛy ni cɛ kɛ wun ni. Ɛ easy. Wanɛ kɛ background dɛ ram. Cäŋ ni ŋa̱rä kɔn diaal kɔn te kɛɛl kɛ ja̱ŋ te di pany. Cäŋ nɛ nuɔ̱t ti kɔn tekɛ background, background yɛn, go̱rɛ jɛ, bia jiɛ ŋu mi la riɛk thi̱n. Ɛn ram bia jiɛ mi nuɔr, mi yieth nuɔr ɛ jɔw, mi yieth nuɔr ɛ jɔw nɛ bɛ yieth kɛ mut, bɛ nuɔr ɛ bɛ kɛ destroy, go̱rɛ background dɛ. Cɛ la history mi tɔn te di mɛ, kä ŋuɔr ɛ bɛ ben kɛ ben. Bi ŋuɔr ɛ ben kɛ ben, bä kɛ attack. Kɛ attack. Cɛ dee muc ni Gaa-jiök attack mi moc kɛ cuɔŋ kɔŋ ca rar attack. Kä ci Nyɔw Laŋ jɔɔc jɛn a politician ca attack. Ca dee muc ni wur in cɔal ɛ, ɛn ram bi bɛ raar ɔ kä ji̱ Pa̱a̱n Gak. Bi attack mi wi̱n wä rɔw yes. Kä cɛ personal. Ɛ wee ci na yes. Kä ci rɔɔdu ji̱, ɛ ji̱ ram ma ji̱ nɛnɛ ɣä nuɔrä cikɛ la naal. Yes, bi attack. Mä jɛ nin, guiyi. Okay. Mä jɛ nin guiyi mɔ riɛk. Kä kɔn mä bi guic ɛn wä bi jakä ɣöö. Bi la riɛk kä kɔn. Bi kuoth nuɔrä bɛ ŋa̱ŋ. Yɛn dhɔl Pa̱a̱n Gak mɔ ɛŋä kɛ thɔm yɛn ɛ dial ca ŋa attack. Yɛn dhɔl Pa̱a̱n Gak. Ti kɔn te kä Jizira. Ko Pa̱a̱n Gak kä rɛw, Pa̱a̱n Gak kä diɔk kä Jizira. Ɛn Jizira puɔ̱ny nɛ madɛ la kɛn thiäŋ. Kɛ Gaa-wuɔr kui̱ mi. Yɛn gar ti kɔn te gar rɛ la ti kɔn te kui̱ mi kɛ thiäŋ. Ɛ wänɛ yɛ nhiam. Cuɔrɛ jɔk gun cuɔrɛ jɛ liec. Mi ci gaat muɔrä kun jɔw thɔŋ mi. La ma kuac. Mi ciɛ go̱r ni wä bɛ yieth jɔw. Cuɔrɛ jɔk gun cuɔrɛ jɛ liec. Bɛ tɛm mi biɛ yieth jɔw ba. Kon ci ko jɔk ciɛ la liec, jɔk ciɛ nɛn ji̱ raan cäŋ nɛn jɔk. Jɛn bur kuoth nɛn mi te jɔw du bɛ guic, mi te nhiam du biɛ guic ji̱n guandɛ. Yɛn guɛy ni nhiam. Yɛn gaat ti kɔn ni cia duth kä wun nɛnɛ, cia duth kä wun tia ko̱r. Guɛyɛ ni nhiam, ca guɛyɛ ni comment ni cuɔrɛ diɛɛr. Guɛyɛ ni nhiam dun, cuɔrɛ guɛyɛ ni jɔk gun. Car kɛ mi nan ca lɛl dhol ɛ Nasir, ti kɔn in ca jɔk ilɛ guɛyɛ ni nhiam diɛn. So yɛn gaat ti kɔn in te kä Jizira, ti kɔn in tia wun mɛ kɛ la, please, cuɔrɛ nuɔri, cuɔrɛ kɛ disappoint. Ciɛ mɔ ca lɛr mɛ kuac, kɛnɛ Nyɔw Laŋ ɔ. Cuɔrɛ nuɔri, cuɔrɛ kɛ disappoint. This is my message to you. Yɛn garɛ ti kɔn in te kä Jizira. Cuɔrɛ nuɔrä, cuɔrɛ kɛ disappoint. Wiaa kɛl kɛ nuɔrä, liɛw kɛl kɛ nuɔrä. Mɛ nä gat ji̱ känyɛ jɛ nä yɛ kɛl kɛ kɛ. Kä mɔ bi nuɔrä diaal nä ɣɔw jɛ nä yɛ kɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɛ history. Bɛ nä kɛl kɛ kɛ nuɔrä, bia ŋa̱c ca li̱w kɛl gat muɔrä kun. Ɛ lo̱ bia gat muɔrä kun bɛ yieth jɔw tɛkɛ pi̱th bia bä lɛt. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Cɛ rɛ mi cikɛ jiɛn ɛn ji̱ kumɛ. Cia kɛ jiɛ yɛrɛ i̱ Pa̱a̱n Gak. Gɔaa a kä te ni jäl a raar kumɛ cuɔrɛ jɛ nhɔk nyuur kä Pa̱a̱n Gak. Dee kum mi nan cuɔrɛ jɛ nhɔk nyuur kä Pa̱a̱n Gak. Mä tëëkɛ mä jiäkɛ ma kuac kɛ ku nuɔrɛ jathin. Ku nuɔrɛ cɛ jɛn ma kuac. Ma kuac puɔ̱nydɛ jäk ni jɛn. But kuoth in gaŋ nuɔrɛ nɛ wal jathin. Yɛn ji̱ Jizira bɛ gaŋ. Kuoth nuɔrä mi gaŋ nuɔrä diaal bɛ gaŋ. Kuoth ɛ ci Nathir gaŋ bɛ gaŋ bɛ yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak. Ɛ wänɛ yɛ nhiam cuɔrɛ wä jɔw. Cɛ rɛ mi cia tuɔk ni kɛ last week ɛn wä wiaa nhiam. Ɛ wänɛ yɛ nhiam cuɔrɛ wä jɔw.